Untuk businya warna hitam seperti ini. Memang benar bagi teman-teman semua menebak bahwasanya businya itu warna hitam, tetapi di sini kan businya nggak mati, jadi otomatis tebakan teman-teman ya ada beberapa yang mati mungkin ya, karena businya udah lama terus dibuat suara timing kuda ataupun suara helikopter terus businya mati. Di sini kebetulan punya saya walaupun warnanya hitam, tetapi di sini businya belum mati. Ya oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Komben Official, tentunya di channel seputaran modifikasi motor khususnya. Selamat sore, selamat beraktivitas. Pada kesempatan video kali ini saya akan menjelaskan beberapa faktor dan penyebabnya saya membuat suara helikopter dan suara timing kuda buat-buatan ya. Untuk faktor penyebabnya yaitu saya ingin membuatkan tutorial bagi teman-teman semua, dan efeknya apa saja yang ada di motor ini ketika saya membuat suara timing kuda yang saya sudah dibuatkan ya di video di atas, nanti sudah ada di beranda saya. Dan untuk suara helikopternya juga saya sudah buatkan di video, juga sudah ada di beranda saya. Coba teman-teman semua cek, dan apa saja kendalanya ataupun faktor-faktor yang mempengaruhi bahwasanya motor ini yang dulunya standar dan dirubah menjadi suara helikopter dan timing kuda, dan apa saja kendalanya, nanti pokoknya simak videonya sampai habis. Jadi pertanyaan bagi teman-teman semua yang sudah tertera di komentar bahwasanya membuat suara timing kuda ataupun suara helikopter pada motor Yamaha Vixen yang dulunya motornya standar dan buat-buatannya, itu efeknya nanti ke busi salah satunya katanya teman-teman ya. Nanti saya buktikan bahwasanya businya aman atau tidak. Dan penyebab yang kedua yaitu di bensinnya. Untuk bahan bakarnya agak sedikit boros ya, nggak sedikit sih, lumayan banyak borosnya, karena suara helikopter itu ya seperti setelan karbu diborosin ya. Di TPS nya di sini, videonya juga tutorialnya sudah lengkap ada di deskripsi, ada linknya ada di atas. Terus untuk businya, alhamdulillah untuk businya aman-aman saja untuk beberapa bulan ini, dan beberapa pokoknya sudah pergi jauh ini dari Jogja sampai ke Dieng, cuman ya nggak ganti busi lah, masih busi yang ini. Nanti kita cek keadaannya seperti apa, dan sebelum kita cek kita akan bunyikan dulu ini timing kudanya berfungsi atau tidak, dan suara helikopternya berfungsi atau tidak. Oke teman-teman, di sini juga saya sudah mempersiapkan kunci businya dan obeng untuk mencokelnya nanti ya. Ini belum saya bongkar sama sekali businya, masih standar nyel-nyel dari bawaan motor ini. Setelah saya membuat timing kuda dan setelah saya membuat suara helikopter pada motor saya, pokoknya langsung saja kita tes bunyinya. Terus habis itu kita cek businya apakah aman atau tidak. Oke teman-teman, jadi ini untuk suara standarnya ya, yang belum saya buat timing kuda, dan ini saya akan buat timing kuda dulu. Ini karena nggak ada saklarnya loh ya, langsung saja kita. Nah ini kan bunyi kan tuh, suaranya kedengeran cetak gitu. Coba kita bunyikan lagi. Ini suara timing kudanya loh ya. Untuk AC-nya normal, dan ini suaranya. Suaranya seperti ini untuk timing kudanya ya. Terus kita lanjut ke yang suara helikopternya. Ini masih suara standar, kita pakai dulu. Kita masuk. Oke teman-teman, mungkin itu tadi ya suaranya yang setelah saya bunyikan timing kudanya, dan suara helikopternya saya bunyikan juga. Dan sekarang waktunya pembuktian bahwasanya apakah benar komentar teman-teman semua itu businya kalau dibuat seperti itu buat suara timing kuda, dan dibuat suara helikopter itu businya boros dan warna hitam. Coba kita buktikan bersama-sama teman-teman. Oke, lanjut kita buka dulu. Oke, langsung saja kita buka ya teman-teman. Di sini saya sudah mempersiapkan
kunci busi dan obeng ya buat bukanya. Langsung saja kita lihat apakah teman-teman semua benar mengira bahwasanya untuk membuat suara helikopter dan timing kuda itu menghabiskan busi yang banyak. Oke, kita coba buka ya. Untuk kuncinya ya seperti ini. Kita coba dulu buka karena ini sudah lama nggak dibuka, otomatis agak susah dulu kan. Aduh. Oke, sudah terbuka. Sudah susah ini. Jadi kita skip dulu. Oke, di sini sudah terbuka ya. Agak sedikit susah karena sudah lama tidak dibuka, beberapa bulan yang lalu terakhir buka. Nah, untuk menambahkan businya seperti ini. Warnanya hitam. Ya seperti ini ya. Basah. Kalau basah itu tandanya apa, Lur? Ini basahnya basah bensin ya. Untuk businya warna hitam seperti ini. Emang benar bagi teman-teman semua menebak bahwasanya businya itu warna hitam. Tetapi di sini kan businya nggak mati. Jadi otomatis tebakan teman-teman ya ada beberapa yang mati mungkin ya, karena businya udah lama terus dibuat suara timing kuda ataupun suara helikopter terus businya mati. Di sini kebetulan punya saya walaupun warnanya hitam tetapi di sini businya belum mati. Kita coba langsung bersihkan dan kita bunyikan lagi teman-teman. Mungkin kendalanya hanya seperti itu ketika membuat suara timing kuda ya, kendalanya busi dan sementara di busi punya saya. Dan untuk suara helikopternya, untuk minusnya di bahan bakar, yaitu bahan bakarnya lumayan boros banget. Dan untuk suara timing kuda minusnya di businya. Nah, jadi masing-masing tutorial ini mempunyai dampak yang positif dan dampak negatif tersendiri. Yang penting teman-teman semua tidak salah menyambungkan kabelnya teman-teman ya. Oke, kita lanjut bersihkan dan pasang lagi. Oke teman-teman, di sini sudah saya bersihkan ya. Seperti ini penampakannya. Mereknya apa ini? Merek murahan Lur ya. Yang penting bisa jalan dulu. Langsung saja kita pasang lagi dan bunyikan lagi. Oke teman-teman. Kita pasang lagi. Oke teman-teman, setelah saya pasang lagi businya, bahwasanya businya tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Hanya saja di ujungnya itu basah dan hitam ya. Itu wajar karena motor ini kan dipakai, jadi otomatis warnanya hitam dan basah. Itu basah karena tadi kan di style helikopter, jadi otomatis boros ya teman-teman ya. Terus untuk bagian akinya, di sini kan teman-teman ada yang bertanya kemarin ya di komentar bahwasanya akinya itu taruh mana bang, apakah aman atau tidak ketika akinya itu di bawah dipindah ke bawah tangki. Nah kebetulan punya saya tidak di bawah tangki loh ya, di sini saya ditaruh di bawah jok. Dan untuk slide bor belakangnya ini saya tidak potong habis seperti setengah sampai sini ya. Di sini saya memotong sampai ya segini loh ya, biar bisa ditaruh akinya, ditaruh sini biar agak sedikit aman ya. Nanti ya mungkin ketika saya akan merubah warnanya akan saya pindah ke bawah tangki. Nanti ya nunggu ini selesai dulu projectnya, nanti saya akan buat videonya dari pemasangan full awal sampai perakitan motor ini sampai jadi. Besok akan saya buatkan videonya lagi. Dan untuk satu lagi ini ya, ada yang teman-teman yang bertanya bahwasanya di sini kan FPR. Nah, FPR ini apakah ngaruh atau tidak ketika dipasang di motor injeksi, belum karbu dan masih injeksi ya? Apakah ngaruh
suara helikopter atau tidak. Ini tidak berfungsi apapun ya teman-teman, hanya saja ini menyetabilkan aliran full pump ke injeksi, itu penyemprotannya tekannya itu lebih kencang saja. FPR ini full closure regulator. Videonya juga sudah saya buat di deskripsi ataupun di beranda video saja, saya sudah ada semua lur. Terus untuk mungkin hanya itu saja, ngobrol-ngobrol berbagi tips dan pengalaman saya saat membuat suara timing kuda dan suara helikopter, bahwasanya untuk harian aman-aman saja, kecuali bagi teman-teman semua tidak membunyikan terus menerus suara helikopter dan lain sebagainya, karena jalur-jalur yang teman-teman rubah ini adalah jalur-jalur yang standarnya. Ketika dirubah otomatis nanti ada pengaruh yang positif dan ada pengaruh yang negatif. Positifnya di sini suaranya lebih bagus, dan untuk negatifnya businya dan untuk minyaknya itu sedikit boros ya. Minusnya sekarang sementara cuma itu. Nanti ketika ada kendala-kendala yang lain, dan ini besok saya akan tes drive jalannya seperti apa, bunyinya seperti apa, ketika dibuat suara helikopter bunyinya itu seperti apa dan bisa jalan atau tidak, nanti pokoknya simak terus videonya sampai selesai. Oke teman-teman, semoga pengalaman saya ini bermanfaat bagi teman-teman semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih.